Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Juma mubarak mor báiyain, acá gorí añára onora ze zannor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot asé raikké buli re. Yar bade yián tukkán Bangla news, zennán mui icára diyum riya, e hóbor gán fúniyore mui Bangladecor maa boin ar baf báiyain ókkol onora loi mukatib. Foila cúrur maze añára Rohingya koume Arkanor zominolla zendilla ador muhabbot rakí, Bangladecor zominolla yó hendilla ador muhabbot rakí añára Rohingya koum. Nizor Rohingya koumolla zendilla ador muhabbot rakí, Bangladecor maa boin ar baf báiyain ókkol, Bangladecor public olla yó añára Rohingya koume hendilla ador muhabbot rakí. Kiyólla rakí de? Rohingya koumore e Mog koum ibáye, hás gorí Mog koum, añí oinno koumor buk dí sóri no zai. E Mog koum ibá óiye de Rohingya koumor zulumor asas óiye de ibá. Zulum goijjé de ítara, goráiye de ítara. Oinno koumor diyore. E Rohingya koum zará tarikore buzó, tarikore foró, tarikore zano, onoráttu bekkúnottu malumat táibo. Rohingya koumor katel óiye de, Rohingya koumor genocider óiye de, óiye de Mog koum. Duniyai yó aijjó hotá yián báfi no fare, añí dekí de. Duniyai báfi aitté buliyore ICC court ot, ICJ court ot, hé, Mogor leader ókkololla case óito. Ziín Rohingya koumore genocide goijjé de goráiye de híinor asas híin aijja duniyar muúntu dhuwá bisi berar. Buijjó né? Ziín oddi goráiye híin Rohingya koumor genocider hoiyóre ítaralla buli case óiye. Ziíne goráiye, táiya, tóile mujrim honnúa, genocider honnúa? Mog, ziíne Rohingyare genocide goráiye, adde goijjé. Íba basi giyói. Híin aijja duniyar muúntu dhuwá bisi berar. Íba óiye de honnúa? Mog koum. E Mog koum iíne beci deri óite Arkanor zominor maze Rohingyare hókottu marum gorí, haçi mari genocide gorí, Arkanottu Bangladecor zominor maze dhekkaiyore duñraiyé de aijja 8-9 bosór soler. Aijja foijjonto onora só. Ar dhákottu Rohingya koumore Arkanor zominottu sáf gorí baade Arkanore abbar Borma hókumottu hári loiyore tará Mogor dec banaibálla buliyore ar dhákottu plan gorí aiccé de, ibá óilde hátiyar doriyar party Mogor dhahait ókkol, ziín Mog bagi. Iín goijjé de goráiye de bekkún ítara. Ar dhákottu military hókumotor sahara loi Rohingyare Arkanor zominottu sáf goijjé. Ar dhákottu military hókumot ziín tarare, hé, bolail, Rohingyare haçibálla, maribálla. Híinottu hári loiyore tará Arkanore Mogor dec banaibálla ibá plan beci deri óite gorí aiyé de bazi ókkol. Buijjó né? Tóile ítarattu moksód yián hásil ói giyói goi. Bana sirif eddúre kafi no. Mog iínor erada eddúre kafi no. Arkanor zominore Mogor dec banan mana eddúre kafi no. Ó Rohingya koum, ó Bangladecor maa boin ar baf báiyain ókkol, onora yiánore thá no foribálla. Mogor planore thá no foribálla, hás gorí Mog koum, Buddhist koum beci asé. Lekin añí oinno koumor kiyá no zai. Mog koum zennú asé. Ibá Arkanor zominot óite Bangladecor Rangamati, Bandorbon, enti Indiyar, giya Tripura, Mirpura hoódde iín bekkún Mog ókkol. Iín bekkúne mili zuli, baáror Mog ókkole, bútoror Mog ókkole mili zuliyore, ítara plan, diyan plan goijjé. Ek dhákottu Arkanor zominottu Rohingyare sáf gorí felon, ar dhákottu Bormar Arkan yián adde Bangladecor zomin. Híni foijjonto yián hári loiyore ítara Mogor dec banon. Buijjó né? Wokto ibá ítarattu yá ói giyói. Foila cúrur maze tarár erada foila gán fura ói giyói. Rohingyare Arkanor zominottu haçi duñrai felaiyé. Baki roiyé honnán? Arkanore kobza gorí felaiyé Moge. Baki roiyé honnán? Bangladecor feni foijjonto yián kobza gora baki roiyé. Yar age Mogor zubanottu onora fúinno de asé, añí banai hoiddé no, hásot gorí hoiddé no, honikare ziyán deikki, fura duniyai deikki, onorai deikkó. Yián hoiddé. Mogor target bana Arkanor zomin no. Mogor target Bangladecor feni foijjonto. Ó Bangladecor maa boin ar baf báiyain ókkol, onora gúmot no táikko. Onora gúmot no táikko. Rohingya koume zulum hái felaiyé. Añára no sai. Ziíne Rohingya koumore zulum goijjé Mog, híine Bangladecoró Rohingyare goijjé fán, dec sára tos sára goijjé fán, Bangladecoró héndilla goríbo de yián añára no sai. Étella añí hás gorí Bangladecor maa boin ar baf báiyain ókkol, onorár loi mukateb, onora uciyar zogói, onora gúmot no táikko. Musibot onorár uore yó aibó de yián dekíyore añí onoráre uciyari diddi. Onorá yó buzí faro, woktor uore, thaimor uore. Mogor plan hoddúr, Mogor plan ki, Ítara diyan kanottú ya fas ói giyói, ekkán baki roiyé bana. Diyan óilde ki, militari hókumotor átot loi Rohingyare jenosaid gorí félaiye, Arkanottú zomin sáf gorí félaiye. Arkanore tará kobza gorí félaiye, diyan hásil ói giyói. Arekkán baki roiyé diyan, Arkanore tará zettót maze Mog ókkole tiyai faribó. Ehón duniyait tará support loibolla buliyóre dehór Amerika foijjonto Mogor lidar ókkol, hé, Donald Trump loiyóre, hé, tará dase hoto dhilla gorér Bangladecor maze dase Amerikar armi tarmi aniyóre deikkó onora. Buijjó né? Iín bekkún Mogor plan, hé, ar Amerika yó hon plan loi gúrot de iín onora añárattú onora bout beci buzi faro. Iín tará zar zar boitte zar zar moksod loiyóre, ar ekká to India. India to dor óiye de Bangladec dase Pakistan loiyóre dase left goríyóre India lla musibot aníbo. Karon India lla hótara óibo. Iín bekkún India, hé, dekíyóre Pakistan, ya, India, Amerika, enti Mog ókkol. Tará iín Mog bagire Arkanore kobza gorát di, Arkanor zominore Mogor dec banai di, yíantu Feni foijjonto Bangladecor yíanor dóloi, yíanore Mogor dec banai di. Buijjó né? Yíanore Indiar maze, Indiare yíanore hiru banai di. Amerikar héçe gáñthi di. Amerikar moksod óiye, target óiye de Sina, Sinare duñron, Sinare maron, Sinare norom goron. Indiar moksod óiye de, yían maze Pakistanore goilté no don, hono musolmane holla tuli no faron. Hé, Indiar icarar maze solofan Amerikar bol loi, buijjó né? Yíanore dase Mogor dec banai don, buk dise dec banai don. Yían óiye de Indiar de, hé, Amerikar ar Mogor plan. Mor báiyain, onora age buzí no faillé yó, ó Rohingya ma boin ar baf báiyain ókkol, hás gorí Bangladecor pablik, Bangladecor ma boin ar baf báiyain ókkol, onora gúm no táikko, onora uciyar ói zogói. Aijja Rohingyare goijjé zulum, dekí de, thaim híba onorar uore aibó, Bangladecor pablikor uore aibó, Bangladecor ítara e Mog ine toba gorí dibo. Hálot onora só, añí banai hoiddé no, yar age bout bar onora fúinno Mogor zobanottú, Cottogram amader Moger, tará Bangladecor iskulot fonná fori, Bangla zominor aijja Bangladecor toba gorí bolla saá de. Bangladecor zominot táki, Bangladecor hái, Bangladecor iskulot fonná fori, e Mog híine aijja Bangladecor loi goddarai. Bangladecor loi goddarai, humki de don ba fúnor. Cottogram, amader Cottogram. En hoódde Changma koum, ar de asé Mog koum in, Mog bagi ókkol dehór onora. Itarar target Feni foijjonto. Arkanor zobinor maze tiya faijjé na, buijjó de Bangladecot giyói. Itarar fúañti dehór India ar Amerika asé. Etolla hoóidde, oin cóñço táite onora nibá felo. Oin cóñço táite hás gorí nibá felo. Ó Bangladecor pablik ókkol, Bangladecor zonogon ókkol, Bangladecor hókumot. Onora uore ziyán musibot aiyér, onora oin cóñço táite nibá felo. Rohingya hái felaiyé zulum. Rohingya hái felaiyé. Onora yó zulum yián no hoóban, zulumottu basibálla wokto táite, thaim táite, onora mani toiyar ó. Yián toiyari lo. Oinore cóñço táite nibá felo. Hás gorí onorar fahari elakar maze adibasi, adibasi hoi hoi. Buijjó né? Tuáñra ziínore de asé bái buli buijjíla. Iín óiye de ek nombor ducmon. Bangladecor laiyó, Bangladecor pablikor laiyó. Buijjó né? Ó Bangladecor ma boin ar baf báiyain ókkol, onora uciyar ói zogói. Wokto zibá bura wokto Rohingyar uore guzoijjé. Onora Bangladecor ma boinainor uore yó no guzore fán. Buijjó né? Onora thaim táite, wokto táite uciyar ói zogói. Aijjó beci thaim asé. Hás gorí Bangladecor hókumot, Bangladecor pablik, onora oin cóñço táite nibá felo. Eddur hoilé onora buzor, añí lamba gorí no hoór. Ei yiánore keéngoríyore mani oin yián nibá foribó de, keén gorá foribó de, yián onorattu gorá foribó hámaká. Zodi onora gaáli gorí boi táko, añára, hé, 20 lokkó manúic así, 24 lokkó manúic así, muti dile uri zaiboi. Ar hotá maze hoó ya Bangali báin de fúni. Muti dile hoóde uri zaiboi, giya Rangamatir kiya. Mutibálla onorar fosón no dibo. Mutibálla onorar fosón no dibo. Wokto abba Dhaka giyói. Mutibálla, muti diyóre urai dibálla, e Mog inore onorar fosón no dibo. Buijjó né? Onora uciyar ói zogói meherbani gorí. Oin cóñço táite nibá felo, añí Allar nam hoiyum, ó Bangladecor pablik ókkol, Bangladecor ma boinain ókkol, onora uciyar, añí yar age hoiyí, ehóno abbar hoóidde hálotor uore. Onorattu zendilla gorá fore, oin yián cóñço táite, onora nibá felo. Zendilla torika faro. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.